Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinaga na Shirley. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kastaunay ti gura ti ikit ko kadagiti dadakkel ko. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Shirley. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Alan auntie, makipakpakasi akada kayo. Talaga akasapulan ni tatang ti kwarta. Uray kat utangag mat, saan ko mat adaw-dawatan? Apay ka di nagdagulit ka, Shirley. Kinulak lang arudan nga awan maipautang ko. Ngam agsubli-subli ka, makamalas ka itinegosyo. Pasensya kayon auntie. Awan nga min sa bali ang mga sitgak. Iso asyak ti umay mo disturbon. Saan ka makauawa? No ipautang ko kan ka ti kwartak. Anyan tungay ti igatang ko iti stocks ko inton maibusanak. Alangan amalugiak, gapo kada kayo. Pasensya kayon auntie. Sige nga ron, mapanakon. Saan kan nga agsubsuble? No day ta utang ti bagbagam, makamalas ka. Kasanungay anak ko, ada ka din nagpautang kan ka. Awan nga ron nanang. Talaga saan nga agpautang ni Auntie Irene. Amo tayo mat nga damabalin na. Ngam talaga saan na lang akayat ti agpautang. Amo na siguro awan pagbayad ko. Imbabain nakpaikit di Mababain na kun ken ka anak ko. No mabalin na ko mabaybay anak ko. Saan ako napagasan? Tapno saan kayo nga grigrigat? Ay, saan na mabalin tatang? Nas ka na magasan kayo. Jak agsar nga agiremedyo iti kwarta tapno maoperaan kayo unkit may katibukol yo. Imbagkit di ata sana kan sirus tibukol yo. Ngamnas kan kano ang maoperaan, tano itantan tayo pa'y. Ang mga nubong takat tibukol na iti tiyan na kat mapoison ni tatang mau. Iso nga ro da jak sumardeng agbirok iti pagutangan nanang. Agkararag tayo, asapay kumata ada maasing agpautang kada tayo. At iti maitulong ko ken ka, Shirley. Agyaman aklaunay, Rafael. Saan ka madanagan? Bayadak mo't lang dayto Saanen? Tulong ko ken kanday ta. Ken padasak pa iti agbirok iti mabalinta apagutangan. Tapno makumpleton ti usaran ni tatang mo akwarta. Alaman nga rod, Rafael. Madanagan akon. Naskan nga minan ang maoperaan ni tatang iti kabitan na panawan. O sige, tama panak manan agbirok iti mabalin na pagutangan. Mabigbig mo ka dino asino ti kadwak, Shirley? Ha? Vince? Sika ka di dayta? Siya nga agpaiswa, girl. Kumusta kan? Apay nga ita ka lang nga makita. Kagap-gapo na ija abroad. Nabayag ijay. Iso nga iso timang tulong ken ka. Agpay so, Vince? Matulungan nak iti problema? Of course. Mano ayat ka sa pulam. 20,000 lang ang tikurang tapno maoperaanan ni tatang. Sige, ibagamon, taoperaan dan ti amam. Tapno saan amala daw ti amin. Agyaman ako na ikan ka, Vince. Kamaudyanan na. Makarwar kayon dito'y ospital, tatang. Ay, agyaman anak ko Saan ka madanagan? Into naging bagtisugat ka Naggagahitak nga agtalon. Tapno mabayadan tayo dagiti utang tayo. Ay, saan nyo pa yung mabalinti agtrabaho, tatang? Agpaimbag kayo pa'y. Siya kung ti makaammo kadagiti utang tayo. Siya kung ti tumulong kan ka, nga agsapol iti pagbayad, anak ko. Saanan, nanang? Ni tatang latan ti asikasun nyo. Tasyak latan ti makaammo. Tapno daras tayo makabayad, iti utang tayo. Saanan kunakmat, nanang? Kabailakmat. Adamat ni Rafael amang tulong kanyak. Sanak matabay-bayan. Agyaman iti kinasimpit mo kada kami adadakkel mo anak ko. Siyempre tada kayukat nga rod ti dadakkel ko. Anya ngay ita,
Kakaasi ka nga gisur-sur-sur itinuan niya laditan amay laklakom. Takasano, nagdakkel maghayam ti utang niyo. Uray auntie. Tinapatag, naagasan ni tatang ko. Ngam si kamot nga anak na ti pagikarhon na. Ayos lang mat kanyak, auntie. Kas dati kinapatag ni tatang kanyak. Kat ni tatang mo ngay, napatag ka kadimat kan kwa na. No si ka nga tati agsakit iti kas iti sakit na. Mayutangan na ka nga tamat iti pagpaagas mo. Apay matalakas tat ibagbagayo ka ni tatang, auntie. Awan nga min diskarte ni tatang mo. Iso nga aging ga ita, mamirmiraot pay lang. Sige, auntie. Labsan kayo, pay. Ado pa'y tilakok, anaskan nga isursur ko. Nanang, apay nga takas lakagura ni Auntie Irene ni tatang. Apay mo't anak ko nam ti kasta, anak ko. Nalabsak ngamin, idi agisursursurak itilakok. Ibagbaga na mo't ngawan ka no ti diskarte ni tatang. Iso nga aging ga ita, mamirmiraot pa'y lang. Ay, kasta ka di. Saan na pa'y lang nga taan nalipatan, tinapasamak, tinapalabas. Ha? Aanya napalabas, nanang? Siyak idi ti ar-arman ni tatang mo. Ngam kurso na dagayam ni Irene ni tatang mo. Idi saan na ama oray nga agaram ni tatang mo kanikwana. Ison, tinangibaga itirik nana. Kat kinunamot ni tatang mo, asyak ti ayayatan na. Saan ko nga mo akas tagayam tinapasamak. Ni tatang mula ang tinangistorya kanyak, akas jay gayam ti inaramid ni Irene. Isumat lagayam, adi agpautang idi para iti pagpaopera ni tatang. Nabayag mo't tanday ta apasamak. Saan pa'y lang nga ta nakalipat? Saan na nga ta nga inayat ti pimusay nga asawa na? Alangan mo't akagura na pa'y laeng ni tatang mo, aging ga ita. Kaslakas tamat tinadlaw ko kankwana, nana. At ay bagakan ka, girl. Saan ka di analaing kamot nga ag-manicure kan ag-pedicure? Wen, apay aya? Kaya't mo ti agabroad? Wen Angam, awan mat usarat nga agabron. Siyak ti makaamukan ka, girl. Alaman nga rod, iti kasta, mabibiitang ka makabayad kan ka. Kan ka dagiti daduma pa nakautanga. Ay not, pay suday ta. Mabibiit ka ang makabayad, no ijay abroad ti panggedam. Tano dito'y Pilipinas laeng. Ay, awan lat amukon. No kasta, agabrod ka. Uwan, Rafael, tapno darasak makabayad ka dagiti utang mi. Diyak ko makayat nga agin na dayota. Ngam no para iti pagsaya atam. Anya ngay nga rod, si papalubusak Agyaman ak, Rafael. Saan kanto kumaamang liplipat? Agan-anad ka iti lugar a papanam. Wen, saan ka madanagan taadamot ni Vince akadwak? Tandaanam ko mga dak akanayon nga agur-uray kan ka, ha? Ket orayam ko mati panagsublik, ha? Sapay ko ma, ta iti panagsublik. Syaklat at ipit-pitik ti pusom. Ikarik day ta, Shirley. Si kalaang ti babae nga ayatag. Awanan sa bali. Damag ko nga abroad ka, Shirley. Wen, auntie? Sakbay nga gabrod ka, agpanunot ka pa'y iti maminribo. Aapay mat, auntie? Nagwapo ti kayan ayat mo. Sigurado nga agbirok to iti sabali no panawam. Nagtulag kami mata na sayat, auntie. Kan adda pa nagtalag ko iti kaayan-ayat ko. Ay sus, saan ka basta agtalok iti lalaki? Oray agkarida, saan mo nga ammo no agpaiso ti bagbagada? San mat nga tang agpapada amin a lalaki, auntie? Imalakan samot iti inam, anapig sa ti pakinakam na asaan da nga isukat. Anya ti ko naman, auntie? Ay, awan, lipata mo tinaibagak. Mala, adakan ka, no saan mo akayat ti mabagbagaan. Noan niya la ditang ti ibagbaga ni antim kan ka. Wen nga rod, nanang. Dinak maupay nga agabron. Ituloy ko lang tati agabron. Ay katun, anak ko.
Napintas nga oportunidad dayta. Iso apadasam, bareng addagasat mo. No adagasat ko ija abroad, nanang. Bayad ang amin nga utang tayo. Papintasek ti balay tayo, kan mangibangon ak iti negosyo tayo. Ay nagsaya at kat kuman no po may suday tang arapaap mo, anak ka. Posible dayta, nanang. Basta agkararag tayo laeng abuyugan iti gaget. Agpay suday ta, anak. Kat agad anat ka, no addakan to iji abroad. O, anya, nakaimpaki kan? When Vince, ay na, excited ak launa yan. Sigurado kang awan nalipatam? Awanan, sigurado ak anay karga kun amin akasapulak. Nasaya at matngarod. Agrubwatan to iti alas 9 iti rabii. May mayatan ang masapa ta ang makadanon iti Manila. Ta ang mga no adda aberya iti dalan. When Oh, kumusta kayo, nanang? Ay na anak ko, nagtakulan to'y balay nga impatakder mo. Wen nanang, inutak ngagpawit para iti materyales tapno malpasan. Iti kasta, sumarunumatan ti ibangon ko ang negosyo tayo. Anak ko, nalakakalaang ang makaurnong tabalhasag ka pa'y. Awan sa bali apag gastusam. Wen nanang, kan para matlaang kada tayo kada tatang ti pagbanbanugak. Basta kanayon kang agan-an dita, anak ko. Wen nanang, kan uray da kayo agan-anad kayo kumamat dita. Hello, Rafael. Talagang asinsado ka na. Nagdakkel ti patpatakder mo abalay. Maragsakan ak para ken ka, Shirley. Agyaman ak, Rafael. Numalpas amin na planok. Agawid akton katag kalaysatan. Basta dak lang dito yung agur-uray ken ka. Uray ka sa nupay ti kabayag mo dita. Urayin ka latta. Agyaman ak iti panakaawat mo kanyak. Katmang namnama ka. Si kalaang tilinaon ti puso. Nagado ti tao, anak ko. Kasano kat nagpaparti kamat iti dua dadakkel ababoy. Wen atatang, tapno malpasan ti pa-blessings ti balay tayo kat mabalin tayo na pagnaadan. Saan mo ka di nga inimbitar ni Antim Irene, anak ko? Inchat ko mat nanang. Sige laang, tabi siyak iti negosyo ko na namat. Nagalas at talaga ti ugali ti kabsat mo, bakit? Awan met nga rod anak na. Asino nga iti mga sikasuken kwa na intun bumakait, no kasta ngayad adayo na met ti bagbagi na kadatayaw. Kanayon naktupay nga upayan no makita nak. Imposible ka no adinak isukat ni Shirley di abroad. Kastamat ti bagbaga na kanyak, idi naamuan na nga agabrudak. Upupayan na, imposible ka no asanak nga isukat. Aw-awatan nyo latan. Kasjay siguro at talaga ti ugalinan. Ngamaddan to latamot nga tapagbaliwan na Kate, kaano met nga iti panagkalaysay anak ko. Anytime tatang. At damat tan ornong ko para iti panagkasarmi kini Shirley. Oh, di ibagam nga roden kadag iti dadakkel mo ta dumanon dan. Nanang, ada chat ni Auntie Irene. Ada ka no ija ospital. Kayat na mapanak ka no ijay tawan kadwana. Kat mapan ka anak ko. Adamot lagayam kasapulan na kanyak. Idi siyak tiag kasapulan. Imbabain nak ija pwesto na. Mala, ano sa mon di Antim anak ko. Adda makagapo no ape ang nagbalin akas jay. Ngam no ipakitam ti panangasikasum kan kwa na. Ang mga no day ti pagbaliwan na. Alaan nanang.
Ipagpagapok kada kayo, takabsat yukot nga ron. Agyamanak taimay kakaanakan. Ipagpagapok akabsat na kayo ni nanang anti, isungay mayak. Uray na sakit tinakam ko kada kayo. Taidiag ka sa pula nakititulong yukot pulos adinak pinautangan. Pakawanan na kumakadagiti madingay nararamit ko kada kayo kaanakan. Nagdakkel ngamin ti apal ko iti inam. Iso ti inayat ti lalaki a pagpatpatayak iti. Nakarkaron ti apal ko, idi makitak ti ragsakda, idi impas ngay nakati inam. Idin to ta siya kat sa anak a makaanak. Saan mo't siguro abasol ti amak no ni nanang ti inayat na? Amok, ngam na kulaapan ti panunot ko. Kayat ko ang makita nga agregat ni manang. Ngam saan mo't anapasamak. No di kat ad-adda arim agsak ti biyag na. Gaputawan madingar aramidan dagiti dadakkel ko, anti. Nakaamiris akon kaanakan. Isong arod adumaw daw atak ita. Iti pamakawan kan ka. Uray kadagiti dadakkel ko, nagkid daw iti pamakawan ni Antik, Mr. Lonely. Awan met na aramidan dagiti dadakkel ko, no di tinang pakawan kini Auntie Irene. Ket ita, mayatan ti linnangen mi. Tuy pagayam mo, Shirley. Agyaman nakpagayam Shirley, iti dayto apakasaritaam. Ket ti makunak, ti Diyos tinangarami di ti pamuspusan, tapno malawlawagan ti panunot ni Antim. Gaputa saan met abasol dagiti dadakkel mo, no isuda ti pudpudno nga agin innayat. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Shirley, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.